amigos Sonotimichis. ¿Los gatos podemos tomar leche? De bebés producimos una gran cantidad de enzimas llamada lactasa, encargada de digerir la lactosa, componente de la leche. Conforme crecemos no producimos tanto esta enzima, desarrollando intolerancia a la lactosa. Sí, señor periodista, algunos síntomas de intolerancia a la lactosa son náuseas, vómitos, diarrea, gases y hinchazón. Y aunque no todos los gatos son intolerantes a la lactosa, lo aconsejable es que se hidrate con agua.